Assalamu alaikum. Qu'Allah Ta'ala vous préserve, cher. Je suis une sœur et je voudrais savoir si je pouvais aller au Maroc durant quelques semaines en avion, sachant que c'est mon père qui m'accompagne jusqu'à l'aéroport, mais à l'arrivée, je vais chez ma tante qui vit toute seule car son mari est décédé et c'est elle qui m'attendra à l'aéroport, sachant que mon père ne souhaite vraiment pas y aller et cela depuis de nombreuses années. Et, ce- et cela devient très pesant pour moi de rester qu'en France. Barakallahu fikum, cher. Tfadal, cher. Wa alaykoum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. À la réponse de cette question, je dirais, la plupart des savants interdisent ce qu'elle veut faire ici et disent que ça lui est pas permis. Reste quelques savants qui permettent cela, surtout si c'est, s'il y a quoi, s'il y a un besoin, comme aller visiter sa mère qui est malade ou quelque chose comme ça. Et c'est dommage pour la sœur, car elle a posé la question à quelqu'un qui est d'avis que ce n'est pas permis. Donc pour moi, je dis, Inch'Allah Ta'ala, que pour moi, ce n'est pas permis qu'elle aille et que ce n'est pas une obligation. Ce n'est pas une obligation. Mais si elle a les moyens de demander à une autre personne, qu'elle le fasse, Inch'Allah Ta'ala, peut-être que la personne à laquelle elle va demander, peut-être qu'elle est de l'avis que c'est permis. Wallahu Ta'ala a'lam. Tfadlal.